She asked me about all the New Zealanders' life and my life too. I said, why are you asking me? And then she little bit cried. I found someone pushed her to ask. Сол менің мына жаңа номерімді қалай тауып алып, олардың қалай хабарласқаны, соған қатты қайран қалдым. Сөйтіп менің әкемнің негізгі айтқан сөзі осындай нелерді, видео жазбаларды және басқаша түрдегі іздену, жаңағы мамамның жағдайына байланысты ешқандай сөз қозғалмасын деген тақырыпта болды.